modzi amene ndili nzika yokhudzika ndilokhudzika kwambiri kutenga ndi zimene zochitika dziko muno. Ifeyo monga Chinyamata ndilokhumudwa kwambiri kutenga ndi zimene zikuchitika dziko muno. Ine ndine mmodzi wa Chinyamata amene tikumva ululu, amene tisakukondwera ndi ulamuliro umene wa uchigawenga wa DPP umene ukuchitika. Ndiye mundimvetse bwino bwino kozi tifuna tiyankhule zinthu ziwiri zitatu pano. Choyamba, ino DPP kodi mukuyiwala kuti niyo ndino amene munamisa za uchigawenga dziko muno? Kodi mukuyiwala kuti niyo ndino amene mwapha malubiro ochuluka kwambiri dziko muno? Kodi niyo mukuyiwala kuti ndino anthu amene mwaombera anthu ndi mifuti live bullets? Ndino amene mwaponya anthu mabomba m'makomo awo anthu ali nyumba kumapha? Ndino ndiye lero mufuna mudzione ngati niyo ndino anthu anzeru bwanji. Mukumanga anthu osalakwa, mukuzunza anthu osalakwa pa zifukwa zosaoneka bwino just because kuti ndi anthu otsutsana nawo. Chifukwa chani mukupanga zimenezo? Anyamata ambiri akuzunzika munsewu, mwagwira taona mupereka mphamvu kwa anyamata anu ina Jomo ndi azinzawo kuti azizunza anthu otsatira chipani chotsutsa boma cha MCP. Ndiye lero tifuna tikuyankhuleni. Ine ndikuyankhula izi moyimirira anthu onse, ndikuyimirira anyamata onse amene yanditsogolo kwangawo. Ndikuliwa ndikuyankhula izi molimba mtima kuti mumve kaya ndino achisale mumve. Mandiva? Inuyo ino achisale ndini munthu wamvetsa chisoni kwambiri. Zimene mukupangazo mpone mmene simungayikwanitse. Mwatizunza, mukuzunza anyamata athu ena ali munsewu pakhani zosadziwika bwino. Ndiye ndifuna kuti mumve kuti achisale inuyo ifeyo tikadzuka. Ndikupasani, this is the last warning. Tikangodzuka kuti tipange za inuyo, tipange za masapota anu, komanso phatiza inuyo achisale simukhala dziko muno. Ndikutsikimizirani osaka asanduka osakidwa, musakidwa inuyo. Kuyenda kwanu mudziyenda ndi military, ndipo inuyo achisale simungachite kanthu. Inuyo dziko selo simungamupyeze, inuyo ndi ndani? Inuyo ndi ndani? Andingati amene munali anthu amene akhale ali munsewu, anthu amene akhale ali kumaula, munali inu ya DPP, including iwe achisale. Kuti ndiwe munthu oyipa wapha anthu. Ndi anthu angati amene achidwa dzipongo isanja uti anaphedwa facha iweyo galuyo. Undiva? Ndiye osamupyeze anthu kumatuma anthu kuti azisakasaka Chinyamata mama akawotseta chipani cha MCP. Ndiye tikuuza ife tikuyimira anyamata onse a MCP komanso tikuyimiranso anthu onse otseta chipani cha MCP omenyera maufulu ena onse amene osasakidwa chifukwa cha iweyo, kuti tikangomva kuti mwagwira kapena kuti mukusakasaka munthu wina wake kuti mugwire pankhani zosadziwika bwino ngati zimene mwayambazi, ndikuwuzani kuti mukhamphira mugwire mawangawo, mugwire mawangawo kuno mkhamphira, ndipo kuitika zinthu zoti nesi munazione moyo mwanu. Mandiva? Nkhani anamiwa takumva magwira anthu ena pankhani zazinga zimenezi. Inuyo kuti ndathu angati amene munagwira munthawi yanu, anthu amene anakhapabire mayaya munagwira. Ndiye lero ino mulomwe kuti inuyo mudzikoza mavuto amene ali dziko munomu, zinthu zimene munapulumisa Malawi, zinthu zochuluka anawi inuyo munawina mobera komanso munawina chifukwa cha bodza. Anthu anamasa ndivoti chifukwa cha mabodza amene munali nawo. Monyosa chakwera kuti chakwera ndiolephera. Pamene inuyo mwalo mboma chakwera wakusiyirani dzuka ndinganiso zinthu zingokwera mtengo. Momwe mulimba ndi zimenezo mulimbana ndi anthu osalakwa. Mukwazuza anyamata MCP. Ndifuna ndikuuze musowatendeni, simudziyenda. Ndikudziwani makwanu komanso mudziwe kuti masapota anu tapatsa ulemu mokwanira. Tiyamba kuthana nawo, ndipo nkhondo isi muyikwanitsa. Nkhondo isi muyikwanitsa. Mandiva? Chakwera sana akuti anausiyani boma, koma ndifukwa chaniso mukuchotsaso kunyoza, mukuchotsaso kutukwana, mukuchotsaso kuzunza, simungatikwanitse. Ndifero omwe achata Chinyamata, Malawi yonse tilipo seponse.
ndipo inuyo ngakhale mukugwira anthu if ena fesi mungatikwalitsa mukunama tikhavala ndipo zimene mwayamba zembekezera zazikulu kuchitika dziko muno mmodzi wa ino azisowa mosadziwika bwino ndikutero ndineyo simungatiopyezi ndipo ife singakupeni ndikwankhula ndini